I vekpi na tu kik ni leh. Mimal khat sim Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Tuni takin ah Lai Siangtho i puatek hia guai? Puatek maw? Tua hi leh Lai Siangtho khat sim khawm ni. Zekhariah a lian 4, a lian 6 a neu 4na. Tua pen hih lama tengin ah hong simsak vo, mate. Tua leh hih lama tengin ah Efesa a lian 3 a neu 16na. Lai Siangtho na na lem mai unla. Tua tuni simkhawm leng U Thang. Zekhariah a lian 4 a neu 6na maw? A lem thei hiam? Hih lama tena Efesa a lian 3 a neu 16na. A tuni Pasian kammal tom khat simkhawm ni maw? Tua leh a khang lama ten i mu ding hiam aw? I muh leh khat, nih, thum. A nuai-ah a simsuak ni. Thu haksa pente nangawn in na ma hong khaktan zo lo ding hi. Biakinn na lam kik ding a, mite in hoih mahmah hi ci-in a ot ngeingai laitakin a khupna suang na ciang ding hi, hong ci hi, a ci hi. Topan i sim kammal zangin ah mimal khat sim a thakin ah hong hopih ciat ta hen. Tuni takin ah hun tom khat i lungngaih ding pen ka kha tha bek tawh, ka kha tha bek tawh. Vangliatna hang hi lo, thagum hatna hang hi lo, keima kha tha bek tawh na ma na tun zo ding hi ci. Tua ahih manin ah tuni i vekpi in ah tua kha tha i zat theih tek ding thupi. Na mai kua mahmah, bang mahmah in a khaktan zawh loh ding na ut leh nang tha kizang thei lo. Ama tha bek kizang thei hi ci tuni kipulak nuam suak hi hang. Hih lamah te nong sim vo leh. Wow. Sim kik dia, khat, nih, thum. Yeah. Italia le, okay. Hih pen Paul in ah Ephet pawlpi sungah om thu-um mite tungah a gen thu hi a, Paul i thungetna hi den hi. Paul in ah, Paul i cih pen i vekpi a i theihsa, Lai Siangtho Thak nam bu 27-te lakah a tamzaw a at pen amah maw. Pasian in bangzah amah zang ci en i theihsa, zang ci en i theihsa, kha tawh bangzah kidim ci i theihsa, tua pa i sungah hong phulkhia thu khat pen pawlpite adingah a thungetna. Note na dam nading uh pha lo. Note na khasum a tam nading uh pha lo. Na mavan nading uh tuate tawm cihtak lo. Bang ading thu ngen? Na sunglam mi uh. Bang ai ta? Ci sin vua le. Koi, PowerPoint kizang thei lo veve teng nai om mahmah ding ngei. Na sunglam mi uh Kha Siangtho tawh tungtawnin thakhauhin zungkipin note na gah nading uh thu kong ngetsak hi ci. Tua ahih manin ah na sunglam mi uh a cih takteh mihing pen pualam mi om, sunglam mi om ahi ve. Amen. Kei tuni hong tung hak, Singapore pan tung hak ka hih teh, tua hi kei hi a limtak hong lak nuam ka hi ve. Mihing pen sunglam mi om, pualam mi om. Korin nihna a lian 4 a neu 16na ah, ka pualam mi uh ni khat khit ni khat teekin guai-in thanem suksuk ding hi taleh, ka sunglam mi uh ni khat khit ni khat thakhauhin vanglianin ah kilam pha semsem hi ci. Tua ahih manin ah na pualam mi tungah kinganga hi mawk leteh, tua pen tual tektek ding hi ta. Na sunglam mi pen thahat tektek ding, vanglian tektek ding, ci thei tektek ding hi mawk ahih ciangin, den a i sim Lai Siangtho in bang gen ahi a, keima kiang pan na ngah kha tha bek tawh. Tua ahih manin tuni tak a hong pai mi siangtho khempeuh in ah, nidang hun ah eite pen bang tawh kinungta hiam cih leh nawitui tawh kinungta. Bang tawh ai ta? Naungek khat hong suah lian a, kum 3 a phak ma dong bang tawh nungta hi a? Nawitui. Tua ahih leh nang pen na pianthak zawh kum 10 a pha zong nawitui bekbek tawh nungta lai na hih leh kum 2 gual naupang hi mawk na hi ve. Kum 2 gual naupang. Tua hi tak ciangin nawitui i cih pen koi, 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 nawi ne o, tawpo, tawpo, nawi ne o, pai, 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 pai. Nawi bak ding, nawi nesak ding. Kizol bawl ding. Kizol bawl bekbek tawh a paipai lai na hih leh nang pen nawitui a sim hi ta. Tua pen tuni phawk ding. Tuni pen limtak a hong lak nuam kei ve. Hih ei pen Malaysia gambup a ding a nu le pa i ve. A mi i tawm na kisa uh zong hih pen nu le pa. No na picing uh le pawlpi dang khempeuh picing ding. Halleluiah. Na kiangate hopih o. Na ngaihsun ngei hia ci o. Upatna i cih pen kum tawh kiteh, pumpi tawh kiteh kei ci o. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua hi leh en bo. I pualam mi kiam tektek ding, i sunglam mi kilam tektek ding. Pualam mi cih pen bang teng hiam cih leh na pumpi le na lungsim kigawm pen pualam mi. Sunglam mi cih pen nang le nang ahi kha, ei pen kha i ve. Ei pen bang hi a? Hih pumpi pen nang hi lo na hi ve. Pumpi pen lei tawh kibawl. Lei tawh kibawl. Pasian in leivui tawh pumpi bawl a, pua pumpi a bawl khit ciang a nak sung panin ah kha guang a ci. A nak sung pan sang suk in ah, tua ciangin tua pumpi pen a nungta mihing suak hi ci. A nungta a suah nading pen a pumpi sungah bang lut ahi ta? Kha lut ahi ve. Ei a sungah bel hu ci. Hebrew sungah ruah ci. Ruah cih pen kha cihna. Tua hi leh hong dong ding ka hi, hong dong ding ka hi, naute. Leivui tawh kibawl pen bang? Pumpi. Tua pumpi pen hih banga om khin. Tua pumpi pen Pasian in kua limsun a bawl hiam cih leh ama limsun mah pumpi bawl. Tua hi ciah mit i neih pen kuan mit a neih man? Pasian in. Khut i neih pen kuan khut a neih man? Kua etteh a Pasian in pumpi bawl? Amah etteh a bawl. Tua khit takteh amah sun a bawl leuleu. Tua pen bang hiam cih leh kha. Tua hi leh pumpi sungah Topa in a mopsuk pen a nak tungtawnah a mopsuk cianga hu a sansuk ciangin tua pumpi pen a nungta pumpi suak hi ci. Tua pumpi a nungtasak pen bang ahi ta? Kha kici. Hebrew in ruah ci ngiat ahi ve. Kha. Tua pen kha kici. Tua hi leh a sungah kha a lut ma in tua pumpi min kiphuak lo. Bang kiphuak lo? Min kiphuak lo. A sungah kha a lut khit teh tua khutte hong tang thei, lam hong pai thei, tua pen kua nasep a hiam cih leh kha i nasep. Kha pusuak leh pumpi bang suak ding? Bang suak ding? Kha pusuak leh pumpi pen bang kici? A si kici. Tua a si pumpi pen koi ah paipih ding? Lei ah paipih ding. Pawlpite vaipuak pen lei ah vui ding. Kha ahih leh kivui thei lo. Nang kha maw? Nang kha maw pumpi? Nang kha maw pumpi? Tua ahih manin Late 103 tang 1-na, ka kha aw Topa phat dih. Aw, bang ci ai ta? Ka kha aw Topa phat dih. Ka sungah om khempeuh aw Topa phat in ci ta. Na kha in Topa a phat khit banah na sungah om teng in zong Topa phat ding. Na sungah bang om? Gilpi gilzang om, sinkha om, kal om, tuap om, tuate khempeuh zong Topa phatsak le ciah nat khuan om lo. Halleluiah. Na kal Topa phatsak le teh nat khuan om lo. Na sinkha Topa phatsak le teh nat khuan om lo. Tua ahih manin nisim na sungah om khempeuh Topa phatsak ding. Na kiangate hopih o. Na nat nop kei leh Topa phat in ci o. Halleluiah. Halleluiah. Hong zui dih vo, Paikhiatna 23, a neu 25. Note in kei nong bia ding uh a, keimah in note kong damsak ding hi. Na an nek na tui dawnte uh thupha ka pia ding a, note sung pan natna khempeuh ka lakhia ding hi. Cik ciangin, cik ciangin tuate hong zui leuleu. Note in kei nong bia ding uh a, na an nek na tui dawnte uh thupha pia in, note sung pan natna khempeuh ka lakhia ding hi. Cik ciangin, cik ciangin, limtak lungngai. I dam nop mana Pasian bia hi lo hi ve. Hell i lauh mana Pasian bia lo. Amah Pasian pen biak dingah om, nang pen a bia dingah hong kibawl. Tua ahih ciangah Topa na biak ciang bang piang? Pasian in nang sungah natna beisak hi ci. Wah. Tua ahih mana ka sungah om khempeuh Topa phat in ci, Late 103-na. Nisim na sungate Topa phatsak. Ka tuap aw, Topa phat in. Ka mul aw, Topa phat in ci le teh na mul pulh nawn lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Ka gilpi ka gilzang aw, Topa phat in. Bang hiam cih leh aman i mawhna hong maisak, i natna hong damsak hi. Na sung kua khempeuh zong Topa phatsak. Amen. Amen. Wow. Hua tengah computer kuan len. Lai Siangtho version na kem uh hia? Hua tengah ten. Ha? Wow. Itna tawh thu khat gen ni, ei pen Pasian i phat ciang maw, deihtak a phat ding, sit lo a phat ding. Tua hi takteh hua i kong khak ding. Dena Pasian i phat sungah ko ong tungin maw, a pualam pan ging mahmah hi. Tua hi leh min ong complain ma a ei pilvang ding. Kong khak sitset ding. I tengah pawlkhat naute song group pawlkhat thuai maw, behlap lai vo. behlap ding. Usher-te uh a tengah om ding, kong khak sesek ding. Tek kia gingza Topa phat ding. Ahi zong ei phatna in ah mite lungsim a dia nong dongtang a suah loh nadingah ei pen pilvang tak kikem ding, tua pen cimna kici. Na kiangate hopih uh, tuate cimna kici cia. Ia, halleluiah. Nidangte kumpi a suak zong om ding ei hi tengah, ahi zong tu tadih pen i cim kul e. Hi lo hia? Halleluiah. Topan hopih ciat ta hen. A pualam pan dungdung dangdang sa hi. Kei bang biakinn ah naute volume khiamsak ngiat lo. Bang hiam cih ei lam pen, ei lam hi mawk ei. Ahi zong hih lam pen, hih lam hi mawk ei ciang. Na kiangate hopih uh, khuahun theihna pen cimna kici ci uh. Topan hopih ciat ta hen. Ok, ok. Lungdam, tua hi leh, nauten hiah bang khat thei leh, i vekin sim khawm zel leng a ut hi na. Tua hi leh ken hong gen mai ning in ah. En vo, Korin nihna a lian 5 neu 1na ah hong sim ziauziau ning ei maw. Limtak na ngai vong dong zel dih kai. Khut tawh kibawl ka leibuk a siat ciangin, khut tawh kibawl lo vanah inn ka nei hi. Tua hi leh buk le inn a kibang hia? Khut tawh kibawl bang buk a siat ciang, leibuk a siat ciang, khut tawh kibawl lo vanah koi ah pai ding? Vanah bang om? Inn a om. Tua hi leh vanah om pen bang? Inn. Khut tawh kibawl leibuk pen buk, buk i cih pen na pumpi a gen ei. Bang gen nuam ei a? Na pumpi a gen ei ve. Khut tawh a kibawl ei ve pen. Khut tawh a kibawl na leibuk, buk a kici a siat ciang, hih leibuk a siat nak leh inn ah pai kul hi ci. Tua hi leh tu nute, naute inn ah buk pen koi a kilam ei a? Buk koi a kilam? Lo a kilam. Inn koi a kilam? Inn koi a kilam? Na kiangate hopih uh, tun limtak thu ngaihsun in ci uh. Buk koi a kilam? Bang ding a kilam? Bang e? Bang e? Buk koi a kilam? Lo ah. Bang ding a kilam? Bang e? Ya, na ngaihsun vo. Inn koi a kilam? Ha? Inn koi a kilam? Khua sungah. Bang ding a kilam? Tennang. Buk koi a kilam? Bang dingin? Tua hi leh buk sungah i om sung teng bang sep kul? Mangngilh lo ding. Buk pen lo ah kilam. Lo i cih pen buhcinna, an lakna, an tawh kisai i sep nadinga a kilam pen bang kici? Inn kici maw, buk kici? Buk kici. Buk sungah na om laisiah lo tawh kisai na sem ding. Lo tawh kisai na sem ding. Tua na lo vai na man takteh na buk nusia vingveng dingin na an teng tawh i na ciah ding. Tua buk a kici pen khut tawh kibawl i pumpi. Hih pumpi sungah na om laisiah mangngilh ngei lo ding, nang pen buk ah a om. Tua leh na sep ding bang? Lo tawh kisai na sem ding. Pasian in bang hong sawm? Ei bang ding ngai tengah buk a teng dingah Topan leitung hong sawl kia. Tua peuhmah mangngilh lo ding. Lo buk a om laitakah nasem lote inn a tunte zawng ta. Tua ahih maninah i pumpi sungah i om laisiah inn na kisem hi lo, lo na kisem. Khawh dingte kho ding, lak dingte la ding, khol dingte khol ding. Tua ahih manin i pumpi sungah gup ngah nai lo ta ding hong gen hi lo kai. Ok. Gupna ngahsate a dingah hih pumpi ahi buk sungah na om lai, na om sunginah na sep ding, na sep kei leh na hunte hong kipiak beh lo ding. Tua ahih maninah buk ah i om hun, tu hun, lo buk tawh na tampi tak kinang zo lo. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Buk kizem ahi a, inn kizem ahi a? Inn kizem ahi. Tua ahih leh buk bekbek tawh buai leteh ai loi. Na sep ding mangngilh lo ding. Topan hopih ciat ta hen. Le khut tawh kibawl hih pumpi pen buk a Lai Siangtho in gen ahih manin hih pumpi nusiat ding hun tung tektek ding hi ta. Tua ni adingin a kigingkhol thei mi siangthote hi ding thupi. Thu nihna ah tuna thu khat hong gen ning ei. Pualam mi i cih pen pumpi le lungsim a kigawm. Sunglam mi i cih pen nang ahi kha le Topa Jesu Gumpa, Topa na san ni a Pasian mi na hihna hong ciaptehna Kha Siangtho pen a kigawm ciangah sunglam mi kici. Efesa lian 1 neu 13na ah lungdamna thu a manza in Jesu Khazih na up ni un Pasian mi na suak uh a, ama mi na hihna hong ciaptehna in Kha Siangtho hong pia hi ci. Ama kha le mihing kha, eite kha a kigawm cianga i kha le Kha Siangtho nupa banga hong kigawm takteh tua pen sunglam mi kici. Tua ahih mana Paul in ah note adingin thu kong ngetsakna ah na sunglam mi uh Kha Siangtho tungtawnin kiphungvuhin thahatin a gah nadingin thu kong ngetsak hi ci. Bang hangin ah a pualam mi, a pualam mi cihte kua, pualam mi cih pen kua le kua? Pumpi le lungsim, pumpi le lungsim a dam nading ci lo, a hat nading ci lo. Bang hangah na sunglam mi uh a hat nadingin thu kong ngetsak hi ci a hiam cih leh, tuna thu khat i dong leuleu ning ei. Nang inn nei hi lo hia? Nang inn sungah om, inn in nang hong nei maw, nang inn nei? Ha? Nang inn nei. Tua leh nang hau leh teh inn hoih ding maw, inn hoih leh nang hau ding? Ha? Nang hau leh teh na inn hoih ding maw, na inn hoih leh nang hau ding? Ha? Inn hau leh innteekpa hoih ding maw, innteekpa hau leh inn hoih ding? Tua ahih leh inn a hoih nadingin kua a hau kul? Inn a hoih nadingin kua cidam kul? Tua ahih leh hih i pualam mi sungah a om sunglam mi pen innteek ahi a, inn hi zaw ahi a? Nang ahi sunglam mi pen innteek. Innteekte a sungah om. Nang zong tu laitaka pualam mi sungah hong kikoih ahi ve. Hong kikoih ahih cianga nang sunglam mi na hih mawk hang nang na hauh kul ahi ve. Nang na dam kul. Na sunglam mi thahat leh, na sunglam mi khang leh, na pualam mi pen etlawm mahmah ding hi. A zenzen in na khempeuh i pualam panin i pat leh kua'n man zo lo. Nupi khat in ah a pualam puah nadingin puan hong khui nak leh cimtak baih mahmah hi ve. Ahi zong vai tuamtuam zong i pualam tawh pua leng gik ahi ve. Ei khamtung mi vive hi viang, lo i kuan ciang vam pen seng tawh pua leng gik mahmah ahi ve. Na pualam mi puasak leh teh gik den. Na khempeuh na sunglam, na sunglam puasak leh teh gik vet lo. Sengah na puak venvan teng maw, ne hithiah lelin na sungah koih leh teh gik vet lo ahi. Tua mah bangah nisim i nuntakna, nisima i tatna khempeuh ah zong i pualam i tuahkhak khempeuh pen i pualam tha tawh phul leng haksa mahmah hi ve. Na sunglam tha zang thei lecin na khempeuh na di baih ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah keima kiang pan na ngah uh kha tha bek tawh ci a. Sunglam mi a kicih pen thupi mahmah. Topa'n mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. I kimuh kik teh a thuk zaw in hong hopih ning in ah, Kha Siangtho tawh limtak a hong meihset nuam ka hi ve. Nang na khempeuh nangawn hanciam hanciam in tu dong hanciam. Bangmah pen lo. Bang pen ding, nang tha in bangmah hi thei lo. Topa Jesu a kimat nitak in ah, a kimat ma a Topa Jesu in ah, kei den ciangin migilote in khut sungah hong ki-ap ding hi, a cih leh kuamah pau lo. hak pelpul uh e. Tua ciangin kei nong taisan khin ding uh a ci. Kamsangpa thugen hong tangtung ding hi. Tuucingpa om nawn lo ahih manin tuute kithehthang hi. A cih leh Pi Tang pai. Topa, taisan vet lo tong ei. Taisan lo e. A ngap tang pai. Nang kong taisan tak mah leh. Ca kiciam tangtang ei. Topa Jesu in ah, Peter, ak khat vei a khuan ma-in thum vei hong nial ding hi teh, ci ahi ve. Tua takte Gethsemane huan pai uh a, Judas, nungzuite sung pan Judas hong pai in ah, i Topa nam mai ve. Judas hong pai a Jesu a nap pen a it man ei a, namtui a sak man ei a, a zuak nop man ei a. Tua hi leh tua napna pen itna hi lo a, zuak nopna hi cih pen Jesu in thei ding maw, thei lo ding? Thei gige napi a, bang hanga kinamsak hithiat zo mawk hiam? Ngaihsun sin uh. Nang hong zuak ding khat thei leteh na kinamsak dia? Na kinamsak zo ding uh hia? Mawk peuhmah. Namsak zo vet lo na hi ve. Bang hang hiam cih leh a kilamdang hi ta hi ve. Hong it mahmah na ngaihsut khat in ah, na kinapsak khit takteh hong it loh lam na theih nangawn zong siakkhia nuam lai na hi ve. Topa Jesu tua bang hi lo. A zuak ding lamtak thei gige nangawn pen kikawisak bikbek, kinamsak hithiat mawk hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Bang ahi ta kilamdang? Tua laitaka Peter numeino khat hong pai. Nang, nang, hua Sia Su a kicipa hi nungzui khat hi ve teh ci leh, thei mahmah keng. Thei mahmah keng, nang Sia Su la thei keng, nang To Su la thei keng, ci saisai. Mun khatah kileuleu, thei mahmah keng, kiciam ngam ing, tuisel dawn ngam ing ci maw. Tai in mun khatah kibuk leuleu leh, nang tua tawh kibang ve teh ci leh, thei mahmah keng. Thum vei a nial lian leh ak masa khuang hi ci. Ak hong khuang lian. Tua lian takte dena khuamial ma Topa Jesu in a gen, ak khat bek khuan man thum vei nong nial ding hi, a cih phawk lian a, a lungtang na lua maw, maizum lua maw, a Lai Siangtho gen luai tak ciang, Peter pen milak pan hong taikhia hong pusuah leh Topa Jesu sat gawp dinga hong pusuahpih tawh kituak lian hi ci, ki-en kha lian hi ci. Topa Jesu et lian leh Peter et kituak lian hi ci. Topa Jesu in ah telkhialh het lohna mit tawh Peter en hithiat hi ci. Telkhial vet lo. Tua tha hong muhdah lam thei gige a kinapsak hithiat zawhna tha. A ut zahzah kigensiasak lel thuak zawhna tha. Tuate koi pan ngah mawk? Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua zawh, tua zawh. Topa Jesu ni thum ni a thokik. Ni bangzah ni? Ni thum ni thokik. Tua khit takteh Pentecost ni teh kha hong kibua mawk hi ve. Kha hong kibua in, leitungah kha hong kibua in ah, mi tam lua mahmah, minam tampi tak tua tengah hong pai. Tua ni pen biakinnpi a pawi kibawl a mi a tam lua mahmah hi napi in, nungzui 120te in ah thu a ngetna inn dei pen biakinnpi lo, Jerusalem biakinn hi lo. Inndei tungah thungetna mun vuah kha kibua mawk ahih cianga mi khempeuh sap lohsa hong pai uh. Tua munah mi khempeuh dim mihmiah maw? Tua hileh koi teng hawm ding ahi a? Biakinnpi hawm mawk ahi. Tua tengah mi teng a kaikhawm pen a kua hi mawk ding? Mite in lamdang sa lua. Tua tengah mi 120te tungah kha hong kibua, kha tawh hong kidim uh tak ciang, a kampaute uh, thugente uh pen amau pau ciat a za hi ci. Hi lo hiam a te? Minam tampite in amau pau ciat a za hi. Hih tengate pau pen bang ahi a? Hebrew pau. Amau Hebrew pau a lasa, Hebrew pau a thu a gen uh pen amau pau ciat a za mawk uh ahi ve. Tunu Aizawl a crusade ka va bawl leh i sanggam mivomte hong kikhel in ah, teci pangin kap kei uh. Kei zong nitak man cianga pawlpi upate khat sam in ah, kam phen a dong kei ve. A kikhelna ka sit leh man siset. Tua hileh nang Pasian thu kua nong gen a hiam ka cih leh, nang nong gengen ve ci maw? Ken amau pau a gen lo. Ken ei pau mah gen. Kei pau a ka gen hi, no pau in kei thei, ken no pau thei lo ka cih leh, na thei lua, na siam ngel ve, ko pau tawh na gen ve ci maw? Tua hileh, hua pa a khel kei hi lo. Nang zong hi lo. Topa in hopih ciat ta hen. Sia, Lai Siangtho khat simsak aw. Sawltak 16 a neu 14. Tua hileh tuni tak a hong paite in ah, na mindset sungah leitung na lumleh zawh nading pen nang ahi lo, nang tha ahi lo khat kul cih tuni tel limlim leng a kihampha ding hi ta hi ve. Halleluiah. Nang hong kilamdangsak ding tha khat a om ahi ve. Topa in hopih ciat ta hen. I sim aw le sia. Tua ka thuhilhna uh a za mite lakah Thiatira khuami a manpha mahmah puansan a zuak Lydia kici numei khat a om hi. Tua nu pen Pasian a bia numei khat hi a, Paul thugente a sang thei dingin Pasian in a lungsim a honsak hi. I za hiam? Paul uh Pasian mizat pan thu gen a, mi tampi takin a ngaite lakah Lydia a kici numei khat kikhel hi ci. Tua nu a kikhelna pen a tel theih nadingin Pasian in a lungsim honsak hi ci. Kuan honsak? Tua hileh tua nu a khel pen kua hi a? Pasian hi mawk hi. Paul hi lo. Paul uh ahi lo khat in khel ahi ve. A thugen pen kua? A thugen pen kua? Paul uh. Ahi zongah hua numeinu a khel pen kua? Pasian. Tua hi man Paul ahi a, Pasian ahi a? Tua hileh kikhelna a pian nak leh mi nasep ahi a, Pasian nasep ahi a? Pasian nasep hi ta. Tua hi manin ei ahi lo tha khat om cih i tel ding thupi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n hopih ciat ta hen. Tua ahih manin ah Peter pen thakhat thu a hong dingto in ah deihtaka thu hilh hi ci, tua Pentecost ni in ah. Tua ni-in thakhat thu in mi 3000 piangthakin tui kiphum a ci. Tua meng ngaihsun vo. Om ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Okay. Jesu a kimat nitak a, ken Jesu thei keng ci-a numei no khat nangawn kihta a Jesu a nial pai ve mah pen. Numei san no khat i thu nial ngam vet lo. Ken Jesu thei keng ci-a a nial ngam Peter pen. Tuna leitung bup mun tuamtuam pana mipil mahmahte, ciantat pohkuh a siam mahmahte, laithei tampi takte mai-ah Peter pen hangsan taka thu gen in ah mi 3000 kikhel lai hi ci. Tua hi leh hua lai-a a maizum a, a bubu a Jesu a nial pa mah ahi ve. A puansilh zong kilamdang din um keng. A puan mah silh lai kha inteh. Tua hi leh tuna hangsan a mi tampi tak kikhel. Nang a vai khat kihawm hi mawk ahih ciang Peter ahih loh lam tunin tel ta. A Peter lian pen a meidawi pa ve, a lauthau pa ve. Ahi zong hih sanah Peter hi nawn lo. Kua hiam cih leh mit tawh a kimu thei lo, a om takpi, amau sungah mun hong la Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-a mi siangthote in ah i nuntakna hong kilamdangsak ding pen nang hi lo. Tua na sunga om Kha ahi ve. Na sung vua bang ahi ta, Kha pen ahi ve. Tua Kha Siangtho nakpi taka hun i piak ding thupi ahi ve. Singkung khat, i singkung teh khat a keu leh tua singkung teh heuheuh a na hun na bei sang, tua singkung limtakin tui buak inla, limtakin ni a ngah nading, tui a ngah nadingin bawl zaw lecin, a teh keu tawh na buaibuai sang, amah tha limtakin pia leteh, a teh keu pen a kisap le hing kik ding. A kul kei leh zong amah le amah kia lel dingin ah liamma om vet lo ding. Nang tan tawm leteh liam lai ding ahi. Tua tawh hun na bei sang, amah tui limtakah a piak, a kham nadingin hun bei zaw lecin, a lulua a tungah keute bei ding. Ci le sa na zawh nading pen en koi ci hiam cih leh, ta hanciam kei ve. Zatep nawn loh nading hanciam cih takah ka zatep nawn lo ding, ka zatep nawn lo ding. Nidang sang a za phawk zaw ahi ve. Bang hang? Hun pia zaw hi ve na maw. Tua tawh bel ngah lo. Tua tawh ngah lo hi ve. Hun na piak ding pen na sunga Kha ahi ve. Halleluiah. Na sunglam mi hong khang semsem leh pualam khempeuh hoih semsem. I nu, nupi khat a sungah kha khat hong phak, nau kha khat hong phak ciang, kuaman a tel nai lo, aman tel ta hi ve. Aman tel ta. A duh kikhel ta hi ve. A lungsim puakziate kikhel ta. Kha thum hong phak ciang a puan kigak ta hi ve. Kha thum hong kante a puan a khel kul ahi ve. Kuamah sawl kul vet lo. Amah ut le ut lote zong kisai lo. A sunga in khel ta. A puan silh ding khel. A tut dan nangawn uh khel ta hi. A nak dan nangawn uh khel uh ahi. Tuate koi pana kipan? A sung pana kipan ahih cianga amau a dinga gim om vet lo. Sunglam tha tawh hong nuntak uh leh, tuna an i nek ciang i khut sawp ding cih pen ei Zogam bangah World Vision ten khat kum thum bang hong hilh ahi ve. Maw, kum thum bang hilh. Tuna i nute pawlkhat, naupai pawlkhat pen lei khawng duh uh ahi ve. Tua ciang pasalten vai a kuan mah leipi ip khat koihsak. Mau sun thapai ne phiauphiau. Khut sawp loh nangawn natna lut ding a kicih laitak amau lei ngiat ne. Na lo luai na thau beu. Tolh nyai. Na sunglam a hat nak leh, a hatna dia bang kul, na sunglam i duh bang hiam? I sunglam mi i an i nekpih kul ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. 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 Tuni-a zingsang breakfast, sun-a lunch, nitak-a dinner, ni khat an thum vei i nek pen i sunglam an hi lo, pualam an. Pualam mi an ahi ve. Tua ahih manin nek khat tang khat na gaih hanga na sunglam mi khang tuam vet lo. Na sunglam mi an pen tuni-a na zak Pasian kammalte, Topa tawh hun na zat khopna, tuate bek na sunglam an hi. Tua ahih manin na sunglam a khanna zahzah beka na pualam kipuah ding hi zaw. Pualam puahpuah, inn hau, a inn hoih lua in innteekpa hau cih bang om ngei lo. Innteekpa a hauh leh a inn hoih dih bek. Na sunglam a khan kul. Na sunglam a cidam kul. Halleluiah. Mimal khat sim, Topa'n hopih ciat ta hen. tua sunglam tha in ah na tampi tak a sem, a bawl ahihna thu tuni hun tom khat hong hawmsawn kai ve. Na sunga pa pen zawhlah a nei lo pa hi ve. Amen. Zawhlah a nei lo. Tua ahih manin amah kimakaihsak ding nakpi taka thupi ahi ve. Tui tungah a pai gunkuang nam thum om ahi ve. Nam bangzah? Nam thum om. Nam khatna ah khut tawh a kihot gunkuang. Bang tawh? Ok. Khut tawh a kihot gunkuang pen bang hun, bang tan dong pai ding ahi a? Bang tan dong pai ding? Ya, na hot zawh laiteng pai ding. Na hot zawh nawn loh takteh pai nawn lo ding. Tui hong lehtaih ding ta. Tua pen gunkuang nam khat. Thu-um mite zong khut tawh a kihot gunkuang a bang thu-um mi nam khat om ahi ve. Ama hih theihna tungah kinga ngeu. Maw? Ama kamphatna zahzah tawh gualzo ding kisa. A mang a hoih laisiah thupha sang ding kisa. Tua takteh ama a hat laisiah a hi zo ding kisa. Tua pen mihing hihna tungah kingakna i cih pen gunkuang hawh tawm tawh kibang hi ci. Tuate a tawntunga lungdam zo ngei lo hi ci. A tawntungin lungdam un kong ci kik hi, lungdam tawntung un, tua level tung zo ngei lo. Bang hang? A gim hun om mawk hi ve. Tua ahih manin a nuntakna sung ua dinga bang tungah kinga den hiam cih amau pen a hih theihna tung kinga den. A manghoihna tungah, a kamphatna tungah, a feeling tungah kinga den. Tom gen ni ci leng, a feeling tungah kinga dente pen gunkuang hot a kulte hi ci. Gamla tung lo ding. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin Paunak a lian 3 a neu 5 le 7na, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na pil kei, nangmah a pil tawmin kingaihsun kenla, Topa zahtak zaw inla, siatna pel in. Siatna bang tawh pelh zo ding nang? Na zahtak, na zahzah tawh pelh zo ding. Siatna na pelh zawh man a zahtak hi lo ding. Na zahtak, na zahzah tawh siatna pelh zo ding bek na. Pasian cikte nang zah, Pasian koici zahtak ding, na tel na zahzah nong zahtaksak ding. Pasian koici tel ding, hun na la, amah tawh hun na la khop na zahzah in Pasian hong telsak ding. Ya. Tua ahih manin Late 25 neu 14na ah, Topa aw, Pasian tawh kilawmtatna pen amah a zahtakte ading bek hi a, Pasian in tuate tungah a thusim hilh hi ci. Topa'n hopih ciat ta hen. Mi siangthote in ah i environment ci khuahun khat sungah nungta i cih pen i phawk ding, ei tha le ei hihna tungah kingakna nam kici hi ci. Tua laisiah kia zel ding, khang zel ding, kia zel ding, khang zel ding. Na mangsia leh men pah ding. Na mang hoih lo, ha ha ha, ci pah ding. Tua hi leh nang hong hawlhawl khat om hi ta. Tua pen nang kingak nang hi lo ci mangngilh lo ding hi teh. Paunak 14 a neu 8na, ei Lai Siangtho sangah i sanggam Sihzangte Lai Siangtho ah hih bang gen ahi ve. Bang hangin mihing pil khat cim hiam ci. Ei a suang tua om lo. Mihing pil khat bang hang cim hiam cih leh, aman a sep ding thei hi ci. A nuai-ah bina ah, a nang khat bang hangin hai hiam ci. A nang, a nang i thei a? A nang, okay, ak nang. A nang khat bang hangin hai hiam cih leh, aman thei kisa hi ci. Thei kisa. He kisa hi ci. Tua hi leh thei kisa ahih mawk leh, ama hih theihna tungah kinga ahih ciangin tua in amah nangsak ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. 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 Tua hi leh kamphat le phat loh tunga kingakna i cih pen bang namte? Kua namte? Gunkuang hawh namte. Gunkuang hawh nam i cih pen kua hih theihna tungah kingate? Ama hih theihna tungah kingate. Nang hih theihna tungah, na kam tungah kinga cih peuhmah pen gunkuang hawh nam. Khayi mayau bu. Kui tung lo. Mangngilh lo ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. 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 Wow, tun phawk pah ding. A nihna gunkuang pen, gunkuang mah hi napi in ah, puan tawh pai e ve, puan tawh pai i thei a. Thei? Bang kici a tuate? Ha? Hihte? Huih. Ok, hi mah, hi mah, hi mah, huih. Puan zat lai ciangah huih in ah. Huih in bangci? Nawk ahih ciangah tua huih tha tawh amah pen pai ahi ve. Tua leh huih nung nawn kei leh khawl leuleu ding ahi ve. Tuate kuate kici hiam cih leh mi tha tawh a nungtate. Pai bo, crusade pai ni ei. Aw le, lo le. A kizot kei nak leh mangngilh bikbek den. A kitawsawn kei nak leh tung ngei lo. Thu ngen vo kici kei leh ngen nawn lo. Lai Siangtho sim vo kici kei leh sim nawn lo. Tuate mi tha. A tawntunga mi tha piak ding ngak den maw? Tuate pen huih tha hi na. Huih thau tha. Ia huih a thau lai sia pai zo bek. Tua hi leh tua pen kim le pam tawh nungtate hi ve. Kuate? Kim le pam tawh nungtate. Tuate in ah i khuahun hoih nai lo ahih manin tua ci ni, i khuahun nuacia ahih manin tua ci ding. Tu laitakah a kim le pam ah a thuzak teng bekbekin amah hawl, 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 hawl ahih ciangah khuahun media-te bang amah lungamsak zo ahi ve. Tuate ahi uh hi. Tua ahih manin ah Jeremiah 17 neu 5 le 6na ah Topa in kong cihna mi bek muangin mi hatna bek a suang, Pasian kiang panin a lungsim a heikhia mite in hamsiatna ngah ding hi ci. Tua hi leh tuni-a kingakna nam khat pen mi tha bek tungah kinga ngei lo ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Mi tha bek tungah kinga ngei lo ding. Khuahun bekbek tungah kinga ngei lo ding. Tua zong ei hong taisuaksak zo lo tua in. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. A thumna ah gunkuang nam hi napi in ah set kithuah hi ci. Bang kithuah? Set kithuah. Tua set a kithuah gunkuang pen mihing i tha lah kul lo, huih nungta kei leh zong aman awlmawh lo, tuihual bangzah pai ta leh zong awlmawh lo, tui sukluan to tai zo lel amah. Bang hiam cih leh aman tha nei. Ama dia lungkhamhuai vet lo. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Kua mahmah ngak kul lo. Bang tawh kibang hiam cih leh tawhtang nei leteh kong kiuh a kul hia? Bang hang kong kiuh hia? Tawh na neih loh man ei. Tawh nei leteh khut na liangin kiuh kul hia? Kiuh i cih i deihna pen bang hia? Hong hon vo, hong hon vo. Kua tha muang hia? Hia. Nang tawh nei leteh hon kul lo, kiuh kul lo. Hong ziau. Set nei lecin kuama tha kul lo. Halleluiah. Tua set in ah tui sukluan hong kanpih ding. Huih nungnung lo tawh buai lo ding. Nang thanem thahat tawh kisai lo. Tua set tha tawh nang tai ziahziah ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen bang kici hiam cih leh kha tha kici. Na sunga om set pen kha ahi ve. Kha Siangtho tawh A nungta thu-um mite peuhmah pen leitung in ah khaktan zo lo. Tuihual tunga singteh keu bang hi lo amau. Tuihual i paipai dana pai, khuahun kikhin dandana amah kikhin, tuate tuate hi peuhmah lo. Tuihual kantan a tai ding eite hi a. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Amen. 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 Ka nunghang zui vo, Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima neihsa hi hi. I vekpi in khat, nih, thum. Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima neihsa hi. Khat vei lai. Khat vei lai. Khut bengin kipsak ziazia ni. Hallelujah, praising. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Tuna na sunga a om pa kua? Pasian Kha na sungah om. Tua manin Korin 15 neu 45na ah, Adam hangin hong nuntakna na nei uh a ci. Jesu hangin ah hong nungtasak thei Kha na sung va om hi ci. Nungta ci le nungtasak kibang lo. Kibang hia? Adam hanga i ngah pen nuntakna khat, Jesu hanga i ngah Kha Siangtho pen hong nungtasak thei. Halleluiah. Kibang maw kibang lo? Nungta le nungtasak kibang maw kibang lo? Gentehna in ah lasa thei, lasa le lasa thei a kibang hia? Kita tum le kita tum thei a kibang hia? Kibang lo. Na sunga om Kha in ah nang hong nungtasak thei ding. Na sunga om Kha in ah nang hong kilamdangsak thei ding. Na sunga om Kha in ah nang hong vangliansak thei ding. Nang midang khat hong suaksak ziauziau ding. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawina pia siahsiah ni. Tua ahih manin na sunga om Kha Siangtho pen bangmah sem thei lo pa hi lo. Nang amah hun pia ngei lo pi. Wow. Aman sep theih loh nei lo. Tua dinga na sungah om ahi ve. Tua ahih manin ah na sunga om Kha pen Roma lian 8:11na, Jesu Khazih sihna pan a thosak Kha Siangtho in note sungah a om leh a si na pumpi nangawn uh zong hingsak ding hi ci. Tu laitakah gupna na san ni-a na sungah hong kikoih Kha pen Jesu a thosak Kha Siangtho pen aman nang hong kilamdangsak ding. Nang a dingah hi thei lo cih bang ama ding om lo. Topa nong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nang bangmah sem thei lo, aman na khempeuh sem thei. Tua ahih manin na sungah kua om, limtaka tel ding. Naupa i nu in ah ka sungah mi khat om hi ci a tel beek, a tel dan beekin na sunga pan zawh lah nei lo cih tel leteh. Mary in ah Topa Jesuh nawi a piak ding ciang, aw, hih ka nawi tep ding pen a sawt lo a misi thosak ding pa hi zen a ci a ngaihsut teh, tua dana a ngaihsun lo nute sangah a piak nopna khang zaw ding ahi ve. Halleluiah. Tu laitaka, tu laitaka limtaka ka khoi hih naupang pen hell khuk pana mite a honkhia ding pa hi cih limtaka a telna in ah a kepna ah a thadahsak dia, a thadahsak dia, a thadahsak dia, a thadahsak dia. Hih naupang pen a sawt lo a tuipi tungah pai ding pa hi zen a, amah hangah kei a minthang ding hi zen ing a cih a tel takteh Jesu tawh kisai-a a connection ding pen thadah ding a thadah lo dia hia? Thadah lo dia. Na sunga om pa zong tua bangmah hi ve. Halleluiah. Tu laitaka thu-um mite sunga a om Kha Siangtho pen nang hong minthangsak ding pen amah hi ve. Nang hong kilamdangsak ding pen amah hi ve. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Ei nidangin ah nawi ne, nawi ne a sen a om i cianga bang khawng peuh ut hiam cih leh, tuipi hong khan ciang, nama, nama. kihehnep ngeingei ding khawng bekah nuam lungkim mawk hi. Tua bang hi lo, na sunga ompa pen mi hehnep ngaingai ding hi lo. Aman mi a hehnem ding hi zaw. Kum 12 suluang nu in ah Jesu puanmong a lawn leh phaksa dam pah hi ci. Hi lo hia? Tawm vei ngaihsun, tawm vei ngaihsun sinu. Topa Jesu in koi, kua na hi vua kei hong lawng, kua na hi vua kei hong lawng ci-a a zon laitaka numeinu dam ta maw, dam nai lo? Dam ta. Tua leh tua nu a dam nadin Jesu in ah phalna pia ta maw, pia nai lo? Pia nai lo napi amah bang ci? Dam ta, nang zong na tua cih ding ahi ve. Halleluiah. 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 Na sunga pa, Topa, tua nupinu in ah Jesu in ni yamah va lut kha hi ve. Nang pen na khempeuh ahi thei na hi ve. Na khempeuh ahi thei pa na sungah om ahi ve. Tua ahih manin Jesu a thosak kha cik munah kamsia ngei lo. Tun na sungah om ahih ciangin nang zong kamsia ngei lo ding. Ok. Lai Siangtho khat sim ning maw. Late 112 a neu 7na hong zui vo. Siang simsak o. Nang a zon manlang zaw ding. I pawlpi mite sang manlang zaw lo ding nei a. Late 112. A neu 7. Nang, Piancil 19 neu 21 ding nei. Ok. Siapa simsak ni. Ok, bang zak ding lau lo? Bang hangin? Topa muangin. Ok. En vo, en vo. Bang zak ding lau lo? Topa a muangte, ama sunga om vanglian mahmahna a telte, thusia zak ding bangci? Lau lo. Tua hileh thusia zak ding lau lo ahih takteh ama dia thusia om maw om lo? Thusia om maw om lo? Thusia om maw om lo? Bang e? Thusia zak ding lau lo, thusia zak dia lau lo ta dia thusia om dia? Om lo, thusia om lo. Mangngilh lo ding. Topa sungah a kip mi a ding thusia om vet lo. Halleluiah. Halleluiah. Na kiangate kiang hopih o. Na nek zawh nai lo hang thusia om kei ci o. Hih lamah teng na keu vo, na valh zawh nai lo hangin thusia kici om kei ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Thusia om vet lo. Thusia om lo. Kamsia cih khawng om lo. Na sunga Topa in hong guat na tel ni a kipan na kamsiat ding hun peuhmah leimong dong na awzaw nang, nang kamsiat nang om ngei lo. Thusia om lo, koi sim o lawm. Topa in Leah a kimuhdah lam a theih ciangin amah in a naubu honsak hi. Ahi hangin Rachel cing hi. Pasian in kua naubu honsak? Bang hangin? A kimuhdah. Topa in Leah a kimuhdahna a theih ciangin amah in a naubu honsak hi. Topa in kua naubu honsak? Bang hangin? Tua hileh Leah a kimuhdah mana bang kihong? Naubu hong cih pen a khiatna bang ahi a? Thusia maw thupha? Leah pen Israel numei kamsia cia seian a kilate sungah amah pa khinta. A hiang tun kidok kik. Bang hang hiam cihleh Pasian in amah kamsiasak lo. A beh phungten kamsia nu cia ciamteh Pasian in kamsiasak lo. Naubu hong ci ve a Lai Siangtho a taktak pen Topa in a ta pia cileh tua pen a kan a tat ahi ve. Ta bangzah cih tawh om dei ve maw? Topa in Leah ta bangzah pia kici dei ve. Tun ta bangzah pia hi lo. A naubu honsak. Amah pen hua a kipan tuni ciang dong a naubu kikhak. Naubu kikhak ahih ciang ta nei thei lo. Topa in tun a naubu honsak. Naubu honsak a cih takte bangci nei thei? Bangzah a utzah? Teng khat a neih loh le nei thei. Naubu cihkhiatna pen na mavang ding tua zong naubu kihonna. Na daupai ding tua zong naubu kihonna. Na ci thei ding tua zong naubu kihonna. Na maingatna khempeuh na daupai ding. Halleluiah. Tua bang kihonna a kici koi pan hong pai ding hiam cihleh mite in a gensiat ciang ci. Tua leh mite gensiatna pen Leah dinga thusia maw thupha? Thupha hi maw? Leitung mite in thusia ciapteh khempeuh nang a dia thupha hi mawh lo maw? Nang a dia thusiam lopi. Na kianga te hopih o, muhdah hong kipan ta in ci. Topa'n hopih ciat ta hen. Na mangsiatna khong gengen zel in ci. Topa'n hopih ciat ta hen. Bang hang Zomite kitawngtawng? Bang hang Zomite kitawngtawng? Bang hang kikoko? Divine nature sungah khang lo lua i ve pen. Khang lo lua. A khang lo sungah nang kihel lo na hih ciang, na kianga te hopih o, hong telkhial nawn kei ning ci a. Nong gensiat zahzah kei kihon nang hi ci o. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ni. Hallelujah, praising. Mimal khat siam Topa'n hopih ciat ta hen. Pasian in na sunga a guatna in ah, nang a dingah thusia a om lohna thu na tel tak ciang, Pasian i plante na tel takteh, na lungsim in bang hong koicih ding hiam cih leh, Piancil 45 neu 5 sim. Piancilna 45, a neu 5. Hih lai-ah kei nong zuak manun tu-in lungkham kei un. Nomau tungah kihehtawm kei un. Bang hang hiam cih leh nuntakna a hu dingin note mai-ah Pasian in kei hong sawl hi. Tua pen kua kampau hiam cih leh Joseph i kampau. Kua kampau? Joseph. Joseph i cih pen kum 17 a phak lai a ute in ah a guaktanga koih, a puan balkeksak, a guaktanga koih, a guaktanga, dum sungah ni thum sung khesuk. Aman a ute an puak. Lamkal ah zong ne ngam lo, ka ute kiang tung leng, nau aw, nang an hong puak, lungdam lua hang ci dinga, khat khit khat in an hong bak dinga ci a ute an bak ding teng a ngaihsut cianga lamkal ah zong amah gilkial mahmah, an ne ngam lo. A ute kiang a tun takteh, a ute in an bak lo lua, hua tengah mang nei pang pai ei ci. Aw mat lian a balkek sui tum liamsak. Sehnel gamah tuikhuk i cihte pen pi za valval a thuk ahi ve. Tuate sungah khesuk. Si lo. A ni thum nite le si nai lo. Hak kelkul lai cianga. Hih tengah muat lel hang, en bang metna nei ding. Tua sangin zuak ziau leng en le sum ngah lel ding hanga. Ama a gil a kialte si lel dinga cihna. Ishmaelte kiang zuak lai. Ishmaelte kiang zuak. A ute in a lim bawl ei a, siat bawl ei a? Thupha bawl ei a, thusia bawl uh ei a? Tua zawh kum 30 kim tun takteh leitung bup kial hong tung ta. Kanaan bek hi lo, leitung bup a kial tung. Mi khempeuh Egypt ah Joseph omna an tawh hong pai ta. A ute in ah a tawpnate Joseph ahi lam thei ta, a sanggampa uh ahi lam, tua an a hawmhawmpa, leitung buppi an a vakpa pen a bawlsiatpa uh ahi lam hong theih takteh lau lua, maizum lua, ka lai i bawlsiat lam a man mangngilh het lo ding ci leng ei zong phawk lai ih ciang. Hong thuk ngeingei ding a ci lau lua uh ahi ciangah a pa min paulap a va pai in ah va thum uh hi ci. Hong maisak ta peuh in na tungah ka tatkhialhna uh a cih leh Joseph in den a i sim sia pang sim pang a dawng zen ei ve. Ute aw, no le no migina loin kituat kei un. Kei hong bawl siasia khawngin kingaihsun vet kei un. No kei hong bawlsia hi kei uh teh. No kei hong thusim lo hi kei uh teh. No kei hong zuak hi lo hi uh teh. No migilo hi peuhmah lo hi uh teh. Tua hun lai-in kum 17 ka phak hunin, tuma kum 30 kim in ah, Pasian in hih bang hun ciangin leitung bup kial tung ding a, tua kial hangin ah Abraham ta suan ei innkuan i sih loh nang leh ei tungtawn ah leitung bup in ah Pasian hoihna a muh nading a Topa'n mukhol gelkhol ahih manin, tuate a tangtun nadingin note mai-ah Topa'n kei hong puak a, hong puak ciang kuamah dang zang lo, note zang a Topa'n kei hong puakkhol hizaw hi. No migilo hi kei uh teh, Pasian deihna a tangtun nading a Pasian mizatte hi uh teh, ci hi ve. Halleluiah. Nang tua na ci zo hia leh? Hong gensiate bek hi lo, hong zuakzuakte kiang tua na gen zo hia leh? Aw. Na sunglam tha na zat ciang tuate baihno taka zang thei ding na hi. Na kiangah te uh pia uh, na pualam mi hong khan le bel thuak hak mahmah de ve ci uh. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Bang hanga Joseph in ah a gilo penpen teng Pasian mizatte cih buaih pia zo mawk hiam? Kumpipa hi ve mah. Kumpi i cih pen tokhum hi lo. Tokhum hi lo. Lungsim puak zia hi ve. Ei a tokhum kituh phangphang mawk hi ciang. Topa nong gotnop pen tua pen hi zaw. Tua sunglam khanna pen hi zaw. Halleluiah. Halleluiah. Topa mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Amen. Thukham a om ma pek. Thukham a om ma peka Joseph te in ah khialhna mawhnate limtaka zozo uh ahi. Hi lo hia? Topa'n hopih ciat ta hen. Hia. Tua ahih manin amaute na khempeuh a nang zosak pen thukham vangliatna khawng hi peuhmah lo. Amau thukham a kici khatvei bek za nai lo Joseph te. Joseph a sih khit zawh kum 400 le kum 30 khit ciang thukham a om pan. Tua thukhamte om ma pekpek a, tua hi leh amau Potiphar zi in ah kei hong khialhpih in ci ahi ve. A pi mawk hi ven, tu laitak company vai in gen ni ci leh a boss nu ahi ve. A boss nu i maipha ngah hi mawk ahih cianga aman bang ci ziau ahi a? A boss nun len i kiangah kuamah om kei, hih khan sungah ei nih bek om. Hong khialhpih na cih ciang Joseph in Pasian mai-ah khialhna bawl kei ning ci ciat ahi. A boss nun bang ci a? Kuamah om kei ve aw, hih tengah mittang nih mu ding hi ve. Kim le paam a en a boss nu mittang le Pasian a en Joseph i mittang. Kim le paam tungah a kinga a tathei nu le Pasian hih theihna tungah a kinga Joseph i kingakna. Tua hi tak cianga cihtakna i cih pen kim le paam tung i ngak le om ngei lo ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. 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 Thumaanna cih khawng kim le paam tung nga lehang maan ngei lo ahi ve. Nang guak hotel a na omte bangci maan nawn ding? Tua ahih manin Paunak a lian 28, neu 20-na, a citak mite Topa'n thupha tampi zeksak hi ci. Kua mahmah hong muh lohna nangawnah na cihtakna pen Pasian in hong mu hi cih na telna man ahi ve. Amen. Tua hi leh tuhun tak ciang na sunga pa pen mun khempeuh a om ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Tua ahih manin tuni tak kong pai nute pate sanggamte tungah kong hopsawn nop thu in ah, na sunga pa tha zang un. Aman hih theih loh khat bek nei lo. Halleluiah. Hih theih loh aman khat zong nei lo. Tunung Topa'n inn lam ding a, ka pa'n inn khat deih. Te inn lam ding ci-a ka kipat uh teh ka khut sung va sum om nai lo. A om lo hi lo, om nai lo. Thu ngen, Topa'n kipan un cih takteh ko zong, ya sianute, ka zi ka tate teng tawh, ohkhe tong, tumtawng, suangtum, anglangtan, singtawng, kim le paamte kiangah kaikhawm in ah foundation upna tawh to kai ve ua. Tua khit takteh engineer-te tawh kigen, engineer-te sam, Mandalay ah engineer-te sam kai ve. Kei inn lam nuam. Na lam nop dan koi dan hiam? Ci. Kei zong ka lam nop dan gen. Tua hi leh tua na lam nop inn design hong pia in ci. Tua ciang kei zong pia kai ve. A lim lian kei man pia maw. Pen hih lam nuam ci. Ok, lam ni ei. Aman hong gen suk, hong gen suk in ah, foundation i bawl lian leh 40% pia ding, tua takteh paden pauh nuai pan a khatvei theih ding, tua 10%, paden pauh tung pan khatvei pei ding 10%, tua bang pia toto ding ci maw. Oh, a tua bang piak datdat ding leh kithuah thei kei ni e ci kei maw. A koi ci dan maw, nang sum pia lo ding maw? Hong pia lo ding hi lo, hong pia mah ding. Ahi hang a tun kei sum tawh kipan ding cih pen piang lo e. A koi ci danin maw sia ci. Mandalay a engineer te. Hi lo, tua kong cih dan pen nang na ut leh, tua nang gen dan hi leh pen sum a om zihziah, budget a omsa pen khen ziahziah a, a hunhun a nang kiangah puak ding hi na. Tua bang hi lo. Kei tu laitakah ka sum hong tung nai lo. Na lam nop leh nang sum tawh lam ding. A vek a lam ding. Ken nang tungah tawh i ki-ap ma-a sum le pai khempeuh na tung ken hong tun khin ding. Kei kum 30 val Pasian na sem khin. Pasian a omsa tawh khat veve hong paipih ngei lo. Tua ciangah nang kei kiang tawh nong ap ma-a sum le pai khempeuh na kiang tung mang khin ding. Tuate a kipat ding le na zop theih nading pen nangma sum tawh zom ding na. Ka cih leh, tua bang om ngei kei ci. Na tua hi leh lah kithuah thei kei ni ei ci ken. Tua leh man ni thum ngaihsun sak o ci. Ni li ngaihsun o ci kei man. Thu a ngen hiam, ngaihsun hiam, hi ding ahi ve. A ni thumna ciangah hih bang peuhmah kum hi tan vei ka nasepna sem ngei keng. Ahi zong sin nuam ing ci. Suansa cin de ci. Suansa. Kipan o ci. Tua hi leh na khawl lo, nang adin tua bang hi luai leh ken okay tawh, biletmi tawh, sik khempeuh tawh kei man sin ing ei. Liba kha bek nang si o ka ci leh, tua hi leh kei Mandalay pana kei tawh ka loh tama teng tawh hong pai mawk leng kei adin cian lo ding hi ci. Tua leh ken bang teng si ding? Okay leh biletmi nang si inla, a dang khempeuh kei man sin ing ci, engineer pan. Okay. A lam den hong pai ding uh takteh hong gen khol lo maw ci kei man. Aw le ci. Tua leh ni khat phone kiset in ah, sia ko, Kaciwan tung ta ci, a koi Kaciwan ka ci leh Kawlpi ci. Nong pai, nong kipat uh teh phone set ding kong ci si. Tung tung ta ci. Ka omna ding hong vaihawmsak in ci maw. Tua ciang tung ta ci a kik un cih leh lem lo ahih ciang a dawn suk in ah innhuang sunga om nading vaihawmsak. Amah hong pai gen khol lo ahih ciang a, a kipat nop huang a kei lampang pan a ka biletmi ding om nai lo. Khawl vo, na hong gen lo hong pai na uh takteh ci in ah kei hong thu ngen. A ni thum ni teh phone hong lut e ve. Hello. Bia ma ciah mah le ci, koi a khia ding a ci. Ba le ka cih leh, biletmi ci. Koi pan, Mandalay seyong pan ci. Ho ho, phone ma de. Na phone khial ci, kei biletmi zuak lo, puaisa hi lo, kei Chawng Thaing phone hi. Ka phone khial. Lut leuleu, tua mang ci. Thum vei khia, a thum vei mang lut. A thum vei ciang mah heh lo ta. Hih min nang min hi lo maw, hih phone nangma phone hi lo maw, hih mah. Tua leh ka khiatna ding mun gen ziau o, ci maw. Ta, khia lai leh hong bal kei ding hi ta. Tua hi ciah kei zong a lau pian ih lo hang a nuamsa lo. Kei zong ka leisa ka gen leh, a zing ciang zingsang nai 8 a, inn ah tua Sena Beng mawtawte thum hong tung mawk hi. Mawtaw khat in ip 300 le ip 50 hong pua in ah, tua biletmi teng kiciang neunau mawk. A sun a zan a le tamate in ah biletmi kep hak ahih takteh gudawng lam uh. Tuni dong i inn kiman ta. A biletmi man lang kisik lo. Hong pia la thei tuan lo. Zat pia zangin inn ah Bei lo lo mahmah i cianga i huang i kah guk hi na a veka suangtum bekbek ciang kai ni. Tuate koi pan pai? En thei lo hi ve. Ahi zong i tel khat om ahi ve. Na sunga pa na khempeuh hih thei ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih mana tuni-ah i nuntakna sungah na sunga pa pen na khempeuh a bawl thei pa. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Aman a kisap leh nang a dia vai tampi hawm thei. Aman a kisap leh mi hopih thei. Maw. Hia kong pai ma deuh a, tua i Good Samaritan Center, Good Samaritan ka cihte cimawh meigong takah genthei haksatna, omnang khawlnang a nei vet lote adinga Topan inn lamang sawl ahih cianga, lam kei ve. Kei bang liana mi haksate maw, omnang khawlnang nei lo, nek le dawn nei lo, tuate a dia inn tanpi kilam. Tua tengah a innkuan khuana mi om khin. Tuna mai-ah khat ka lungsim suanak om luai cianga, foundation khat bawl nuam. Ka zuma hih bangma tu ina. Tu laitak khuahun bel nuam kei ven ahi zong sungtum kipusuak thei tuan lo. Sum 50 khawng om pak leh foundation kito pak leh hoih ding hi ve aw cia. Ka sunglam mi hopihpih kai ve. Tua leh a zing ciang zingsang cianga lai zong hong kikhak, phone zong hong kihopih. Sia aw, hong maisak in, kei tua lai a kikhel hi ing, tua panin ah tuna Alaska tung hi ing, hong mangngilh dikdek ing kum hi tanah, ka khialh nang maisak in, tuzan vantung mite nih hong pai ci. Manlang takin ah Sia Pau Lian Mung kiangah a zat ding sum khak inla, ama tawh na gen ding teng gen in, na thum ding teng thum in hong ci ci. Ken zong tun ka mai a ding le thei tuan lo diam a. Phone aih ciang, lai aih ciang. Cih thak ta kei leh sia aw, hong na zatsak in ci. Teng 70 ing kha. Kei kisap 50. Niangtui man 20. Kei pai lo napi a pai khat om ahi ve. Nang a dinga thugen thei a om lua hi ve. Kong gen nop pen tuni-a a kihot tawm gunkuang, huih i sawn tawm gunkuang tung a tu hi lo zaw a, engine a nei tembawte tawh a kibang sunglam tha a neite i lam phawk a, na thanem na kisak pen ni-in na sunga a thanem ngiat nai lo. Halleluiah. Leitunga dia thusia pen na cih ni-a na sunga dia thusia nai lo. Nanga dia thusia om lo. Cih thute phawk a, na sunga dingin ah tuni na sung tha tawh na nuntak theih ding thupi mahmah. Tua i naknak le na omna khempeuh Pasian in kilamdangsak ding ahi. Halleluiah. Daniel man uh a humpi khua sungah khesuk uh ahi ve. Bang ding a deihna uh ahi a? Bang ding? Humpite i a nek ding a khiat uh ahi ve. Humpite na ne hia? Ne lo, na theih bang ahi. Hun sia pen a khiat hang, ama ding hun sia lopi. A kiat suk lian leh tua humpite pen Daniel khe ding uh ahih cianga ni sagih bang an a ngolh phot uh ahi ve. A khete a khiat suk uh tak ciang cu Daniel ahi lo. Daniel a khete Darius kumpi pan a khiat takteh lei a tun ma vua guh nangawn bei ci ve. Na gilkial ngel di ve. A hiang Daniel a kiat suk takteh khuahun kikhel liau. Bang a kikhel liam cil an tan ni suak ziau. Humpite an tang thum ngaungau. Gilkial lei ei. Bang hang, an tang thu ngenngen pa amau kiang tung mawk ahih ciang. Halleluiah. Humpite, a nawi, a neute nangawn tui zong nek khua nuam lo. Daniel a om tanvei an a tan uh kul. Tua hi ciang a tawpnate bangci thunget uh hiam cih leh humpite in, Topa aw, na mipa lakhia mengmeng in gilkial lua ta, ci mawk dih uh ahi ve. Nang pen na tuntunna khuahun a kilamdang ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Nang tua ding na hi ve. Tun kei bang hi teng hong pai nitak khat hong bang pak kei ve. Inn piang hawh pak. Na environment sung kilamdang ding ahi ve. Na en gige leu. Amen. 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 Thuhoih za ngei lote tuni a kipan thuhoih za ta ding na hi ve vua. Mang hoih lote tun mang hoih man ta ding na hi ve vua. Halleluiah. Bang hang? I sunga pa na khen hi ci. Tua ahih man no zong tua thu mangngilh lo. Topan hopih ciat ta hen. Hong zui ve ka nungah. Johan masa lian 4 neu 4. Tua mite tungah a zote i hi hi. Bang hang hiam cih leh leitung lamah ompa sangin eite lamah ompa lianzaw hi. Halleluiah. Koi lamah ompa sangin? Leitung lamah ompa sangin nang lamah a om kha lianzaw. Tua ahih manin ah David adingin ah Goliath neu mahmah ahi ve. Kua tawh a tehngat ciangin? David in Goliath neusa mahmah. Tua Goliath pen pi 9 le a lang a pha ahi ve. David pen pi 5, kei tan. Goliath pen pi 9 le lang, aman neusa mahmah. Kua tawh a etkak ciang? Pasian tawh etkak ciang. Pasian koi lamah om? Ama lamah om. Ama langah kua om? Goliath. Pasian tawh etkak takteh David adingah Goliath pen cihtak lo. Saul adingah Goliath pen gol lua hi ve. Kua tawh etkak ciang? Tua ahih manin ah nang lamah ompa a liatzawk lam mangngilh ngei lo ding. Na mai-ah lungkhamna na tuah leh tua lungkhamna sang nang lamah ompa a liatzawk lam phawk ding. Tua lungkhamna pen kahlei suaksak ziau ang lamto ding pen Topa hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Tua ahih man tuni tak hong pai nu le pate in ah nisim nang le nang kiho ding. Bangci ding? Nisim nang le nang kiho ding. Efesa lian 5 neu 18na ah zu in mi khamsak thei ahih manin lenggahzu ne kei unla ci. Kha Siangtho tawh kidim un ci. Lenggahzu tawh kidim lecin Kha Siangtho tawh kidimna tawh kibang. Ahi hanga hong kidim, zu tawh kidim leng, lenggah tawh kidim leng, lenggah i side effect kingah. Kha Siangtho tawh kidim lecin, Kha Siangtho kham lecin, Kha Siangtho side effect ngah ding. Gentehna in ah, zu khamte, zu kham i cih takte taktak pen a sungah bang uh dim ahi a? Zu a dim ciangah bang kici ahi a? Kham, kham cih kammal pen bang pan hong pai hiam cih leh, a zu, ama sungah om zu in ah ama hawl ta. Tua a hawl pen bang kici ahi a? Kham kici ahi ve. Zu khamte khatna a mindset uh kikhel ahi ve. Zu a khamte. Khatvei beek a nui ngei lote zong zu kham leh nui piampuam ding. Tua tha koi pan pai? Zu pan hong pai. A nihna ah, a feeling uh zong kikhel. A thumna ah, a action uh zong kikhel. Tang thei peuhmah lo. Peter a lantung a ta zo peuhmah lo. Tua takte a kampau kikhel. Ya. A kampau kikhel. Kei zu kham lo kai ma. Tua bek tawh khawl lo, zu khamte peuhmah nen leute a khantohna khat pen amau guak pau, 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 pau. Amah guak highway lampi tungah amah guak dat tai phungak koih o. Zan thapai pau, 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 pau lel ding ahi. Bang thai a? Zu thai. Zu kham leteh tua ci thei. Kha kham lecin zong tua ci ding. Na kham a kibat lo dia thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in na sungah mun hong lak teh, a zu kammal gen ni cil na kha kham lecin. Hiah, Efesa lian 5 neu 19 ah, speaking to yourself ci ahi ve. Nang le nang kiho in ci. Wow. Nang le nang kiho thei ding na hi ve. Bangci kiho ding? Lai Siangtho sungah a pahtakhuai mahmah Pasian mite amau le amau kiho vive uh ahi ve. Gentehna in ah, Late 118 neu 17na bangah, ka si kei ding a, ka hing ding hi. Pasian hoihnate ka gengen ding hi ci-a a pau laitakin ah bang dinmun laitak hiam cih leh, siavuanpa kiang pan a a result pen za ah 99 si ding cih result a ngah laitak ahi ve. I tel thei hia? Za ah 99 bang ci? Dam nawn lo ding, si ta ding, dam nawn lo ding cih result a ngah laitaka amah guak kiho ta. A mel theih tengin zong tua result et cianga kah kei ta, si nungta nawn lo ding cih mipite kiang pan tha. Siavuanpa kiang pan zong si ta ding. Ama dingin nuntak theih nading lampi le nak om nawn lo. Tua laitaka Pasian mipa in amah le amah kiho. Bangci kiho? Ka si kei dinga, ka hing ding hi. Pasian i hoihnate ka gengen ding hi. Nang guak na kihopih theih ding thupi ahi ve. Ei kha sungah tamtat ngei lo i cianga amah guak a paupaute dawi veisa peuhsa mawk hi ve. Hi lo, nang guak kiho ding. Halleluiah. Zingsang ciang mahmah zong sin pah ding. Toto. Limlang mai-ah pai. A sungah na muh pen kawk lian. Hei, leitungah melhoih pen. Nang sangin mi melhoih zaw om kei. Nang sangin a mi hampha zaw om kei. Pasian maipha ngah hi teh. Kiho ding. Tua in na environment hong lamdangsak ding ahi ve. Halleluiah. Ka nung hong zui dih vo. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung ta hi. Maipha sungah ka nungta hi. I vekin khat nih thum. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung ta hi. Maipha sungah ka kalsuan hi kha ve lai. Na kiangah te hopih o. Ai, a ci thei lo hi, hi kei te zong sak nai lo hi te ci o. Topa'n hopih ciat ta hen, hong zui leuleu. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Khat nih thum. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Khut bengin Topa pahtawi pia ziahziah ni. Praising. Bang tawh hong gen hiam cih leh na pau ding dan hong gen. Tun nang pen mi bekbek tawh kiho na hih ciangin na environment piang thei lo. Mi tawh na kiho ta bang ci, "Ei, tu zan ka ngawng, koi ci lup kei maw ka ngawng kei." Tua teng zaza na hih ciang nang zong a den takte, "Kei zong ka kawng." Te na lawm in gen leuleu, "Ka mangsia lo mahmah kei zong maw." Tua teng tawh na environment a siasak nang na hi lel si. Tua kul lo. Nang le nang kiho ding. Halleluiah. Mi hampha pa tho ta. Leitung i ngaklah pa tho ta ngei. Halleluiah. Halleluiah. Yeah. Tua banga na sunglam mi i hihna nisim pulak hi ding. Lai Siangtho khat sim ning, thu ngen ta ni. Gamlak Vakna 14 neu 28. Na tawl lia sia. Okay, okay. Na kiangah te hopih vo. Ka ihmut suak kei ci o. Inn ah na ciah le lang bang hih ding na ci o. Sawt ihmu lo ta na hih ciah zong khang thei lo hi te ci o. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Ka i siapa simsak ni le siang simsak o. 14 a neu 28. Okay. Amaute tungah hih bangin gen in, Topa in kei a nungta ka hih mah bangin ka zakna ah na gente uh no tungah ka hong hih ding hi. Wow. Topa'n hopih ciat ta hen. Ka zakna ah na gente kong sepsak ding hi ci. Na nuntakna sungah Pasian bang sepsak le ut nang? Tua pen tu nang bangtan vei gen ta? Na ut a tuam, na gen a tuam. I den a i cia kitukalh den ke. Babel tausang a kisiatna pen thudang hi lo ci. Kitukalhsak ci. Bang hi ta? Kitukalhsak. Leitung mite kithutuak luai tak ciang a vantung mite nong lungkham ci. Huate kithutuak luai na vanzi khol a inn lam zo mawk dei takte Bang lawh leng hoih ding hiam ci-a vantung a te meeting tu ci. Emergency meeting tu. Peuhmah kikhak zo nawn ken teh, kahto hanhan mawk ahih takteh bang lawh mawk ding hiam? Lampi khat bek om ci, kitukalhsak ding ci lian. I kitukalhsak kei peuhmah leh hihte pen khangkhang mawk ding. Kitukalhsak leng khang thei nawn lo ding ahih takteh kitukalhsak ni ci. Tua leh kitukalh theih nading kha guang hi ci. Tua cianga koi leisek hong khak o a cih tak cianga khat in temtawng khak pah. Kitukalh gawp ta. Tui a cih leh buhtu khak leuleu. Kitukalh gawp ahih cianga tua teng kiphisiana kitot ngeingaina tawh bangmah kilam zo nawn lo hi ci. Tuni na ut a tuam, na pau a tuam hi leh a kitukalh hi ta. Tua bang hi lo. Pasian in nang a ding hong sepsak pen, hong sepsak ding na ut pen, na thunget zong hi ding, na kampau zong hi ding, na lungsima na puak pen zong hisak ding. Nisima gen ding, leitung lam om pa sang kei lam om pa lianzaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hangin na sunga om pa leitung a bawl pa hi ve. Tua ahih manin cikmah na kam pan kamsia cih pusuaksak ngei lo ding. Amen. Topa in mimal khat sim hopih ciat ta hen. Na sunglam tha zang inla, na sunglam tha tawh leitung zo ding hi teh. Topa in hopih ciat ta hen. I vekpi in hong dingto pak unla, music teng kahto pak unla. Tua kikalin thu khat gen pak ning ei. Ahasuerus kumpipa in ah gam 127 uk a, leitung buppi a uk hun laitakin ama khutnuai-ah vuanzichohpa Haman in ah a tawm mahmah Judah mite bei cipsak nadingin kumpipa i vangliatna zangin ah kumpipa science khutsik tawh na sem hi. Tua laitakin a suahtak theih nang lam peuhmah Israel-te a ding om lo ahi hi. Haman in ah vangliatna le thahatna zang a, kumpipa khemin, kumpipa nangawn in ah a phelkhiat theih loh ding a khutsik tawh siltumsak. Kumpipa in zong siltum khin ta ahih manin amah mahmah in zong tua thute phelkik thei nawn lo ding hi. Tua ni tua kha in Judah mi khempeuh kithat ding hi cih thu kitangko khit ta a, leitung lampang panin Israel mite le Judah mite adingin suahtak theih nang lampi samzang cia zong om lo hi. Tua laitakin Mordekai le Esther bang hong sem uh hiam? Antangin thu hong ngen uh. Pasian mai hong zong uh. Esther in ah a gen kammal i vekin ah thei hang. A ngeina ahi kei zongin ka va lut ding. Tua ma in ah ni thum antang ning ci. Pasian tawh kizom uh a, sunglam tha zang. Ute naute, Mordekai in ah nandaw pualamah amah om ahih manin ah, kumpi inn pualamah amah om hi. Aman a pualam pang panin ah Mordekai in ah vaihawmhawm ta leh kumpi inn sung vaite kikhel zo lo hi. Tua ciangin Esther tungah lai pia a, Esther in zong amah le a ompih a nasemte tawh antang in ah thu ngen a, kumpipa kiang va pai. Gam ngeina bangin meeting tu mawk leh lotdaw kisam leh a thu vek ngei lo ding. Hi ta leh Pasian mai zong uh. Pasian mai zong uh. Esther kumpipa mai hong pai ciang Pasian in kumpipa maipha pia a, kumpipa in ah kong piak ding hong gen in ci ngiungeu. A tawpna ah an nek sabuai tungah Israel mite sih ding ni teng Mordekai sih ding ni tawh kilaih a, Israelte i minsiat le leitungah a manthan ding ni uh amau zaliatna le minthanna ngahna un kilai hi. Hihte khempeuh koi pan hong kipan hiam? Esther pen kumpi inn sungah a omsa sunglam mi tawh kibang ahi. Mordekai pen a tuahkhak haksatna hangin kipeipei ta leh kumpi huang pualam pana amah nasem ahi hi. Tuni na mai-ah na tuahkhak, na kitangsap vai tampi tak om hi. Tuate a bei nadingin pualam mi a kici tu laitaka i pum hanciam tawh tuate piang zo ding hi lo hi.